Ndimumdidiyeli, kukhala ingoma, phulaphula ingcebiso nomgadlelo izawusiza izikhukhula. Phulaphula, thina singabantu, futhi umntu ngumntu ngomnye umntu ngabantu. Sizelwe utshaba selusongamele, kuyawushiyana ukuba sizasihlangula njani kanene. Sisengxakini apha, siqhunyiselwe ngelindle lemfene, utshaba lazenza uThixo laqonda uba malusidalele. Heyi, indlu emnyama ibethekile. Ewe, sibethekile, abelungu badeka itafile, umhlaba bawuthathile, sicitshelelekile, yaba ngaphezulu singaphantsi, uxuthiwe umzantsi, asemke inkomo kokhokho, akho nto ebuhlanti. Abayasoyisa ababesoyisa abasezawusoyisa, ngoba qhinga labo lisebenzile, inkolo yabo bayityalile, ze yachuma kwentyatyambo ecakomthombo, ze yachuma kwentyatyambo ecakomthombo. Nandibona ngolo hlobo, aphulaphula ingoma, nantsi ingoma mani, phulaphula.